Una good morning for inside today, my people. This na another fine ogbonge Monday, and Afrobeat Global don send me una person Otunbose Joy as usual to carry better aproko of all the things wey happen for the weekend wey we just pass. So hope say my people dey okay, una dey kampe, and una don ready to hear all the ogbonge aproko wey I carry, wey I package, wey I wan come give una. Make una no go anywhere, tanda with me. E dey come. I welcome una, my people, specially again. Also, the aproko matter, the first matter wey we get today na Big Brother Naija lockdown housemate Wathoni, wey over the weekend im launch one of im book wey e call 101 Parenting Tips. This book na better one, and you go see all the housemates dem wey attend the program. One thing wey I like well well for this lockdown people, this last Big Brother own be say all of them, they dey support theirself well well, they love theirself. And this book, make we try go get am, especially for people wey be say maybe they be newly married or they just born their first child, or you get children wey stubborn, you no know how to take deal with them. I sure say this book package things wey go take help us. On to another level, na Emmanuela, the comedian for Mark Angel Comedy, baby girl of just 10 years old, don carry better house sama the mama. Santa come early for the mama this year o. He give the mama the house. He say, "Mama, for all your prayers, for all your support, for everything wey dey do for me, carry this gift. I don turn you to landlord, no be tenant again." And he come still tell the mama say, "This one na just small thing o. Come next year, I go don finish your mansion. And make you no worry, Jesus no go vex for us. We no go go hellfire." We dey say congratulations to the woman o. Make our own children, make dem do for us, and make we sef do for our parents. Voila. As I dey carry my kurukere leg waka na, na so I take enter Benue State. Na here I hear say omo, one ogbonge matter happen for there. Wetin happen? I dey here to gist una. Na so one married man o, na so he pour petrol for his head and his side chick head, burn themselves. Unto wetin, abi una go ask me? The matter be say this married man say make the side chick marry am. Na him side chick come say, "Guy, I no fit marry you. You don marry, you get children. Na single man na him me I go like marry." Na him the man para o, say, "Which kind thing be that one? How you no go take marry me?" Na so he lock door, na so he pour petrol for their head. Bam! Na so fire catch the two, both of them together. But the bad thing wey come happen be say the man die. The woman, as dem dey carry am go hospital, she too come kpeme. Abeg, which kind gbedu we go play for this kind matter o? Wetin una think for this matter? Me, I dey reason say the man, e be like say him find the love of him life after marriage. That's why the thing pain am well well as side chikala say he no go marry am. Get one entertainer wey him name be Ginimbi wey die last week for inside accident with him Rolls Royce with three other people. Dem don finally bury the man o. But the matter be say this man, e come be like say him don know say him go kpai even before the day wey him kpai, because according to the aproko wey I hear, him don buy the coffin down, him don even put money aside wey dem go use bury am, him don arrange everything, him don even tell dem the kind cloth wey dem go wear take bury am. And as e talk so, na so everything take arrange. Dem say if you see the burial, e no be small matter o. Na presidential burial. As my people go talk, e get some kind burial wey you go see, e go be like say make death dey hungry you. Make death no be our portion o. So onto the matter now, dem say the burial, e be like party, e no even be like burial. Money good o. Our another ogbonge matter be, e get one reality live show wey dem dey call Ultimate Love, and the winner for the last one, their name na Rosie and Kachi. Gbege don happen o. Dem be engage before, but e be like say area don scatter now. Onto the interview wey Kachi bin get, him talk say, ah, the thing pain am, the guy cry. Him say Rosie comot their own pikin, their 3 months old pikin. But if you look that interview well well, something is fishy. Okay, na you the man say make dem no comot pikin. Say na you still come follow baby go dey find abortion drug for 3 good days. You use am find abortion drug, come still dey talk for the back say if God want make we keep the pikin, God no go let us see the drug. Later again, you come still talk say you no know say the drug na to terminate belle. Uncle, how far you na? Okay, onto this matter, me I no go judge am o, because na only Kachi na him don come out talk. Rosie never talk. So onto that matter, so we go wait make Rosie talk, you know, before we go judge the matter. Hey, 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 my people, gbege don burst. So we think say our oga patapata, Ned Nwoko, don rest on top Regina Daniels matter. We think say whether him eye don clear comot for ground onto woman matter. We no know say our guy man still be guy man, everly a guy man. We always remain a guy man. The gist now be say Oga don still carry eye go market, don still find another omo ele wey be Londoner, wey her name be Sarah. Dem say e don engage am. Ewo, how we go do this matter now? Anyways, money dey, so if money dey, if you like, make e marry 10, 20, as far as say e fit take care of them. Him don kukuma talk say him be Muslim and him dey allowed to marry as many as him wan marry. How we take know this matter na Regina Daniels, wey be him last and sixth wife before this one, na him carry the matter come even dey post the girl on top Snapchat and everything. Ah, my people, money good o. You go see poor man wife go marry two, you no go get peace of mind. Na so dem go dey fight. This one don marry seven now. All the wives dem dey on their own lane, dem dey pleasure. Why? Because money brekete, money yafu. So we never know whether make we congratulate Ned Nwoko now, but the matter sha be say another wife don dey ground wey wan enter Ned Nwoko family. Che che. So my people, na I wan use this better, sweet, good news take round up today's session of Aproko. Our favorite actor, comedian, human rights activist, everything, everything, in person of Williams Uchemba. For this Saturday wey pass, carry im leggedis best with im whole every, every, carry go, show, enter Anambra State, go catch better fish. We congratulate am as im don traditionally marry one better, fine, well-cooked, peperempe Anambra babe. So my people, na so the matter for today Aproko take end. I hope say una enjoy all the gist wey I package come give una. Make una no forget to follow us on all our social media platforms, Instagram, Twitter, Facebook at Afrobeat Global. And make una follow us on YouTube, or make una subscribe so that this gist no go dey pass una by. And una baby girl, Ochimbose Joy, I dey all the old social media platforms too, Instagram, Twitter, Facebook. Until I carry my, una understand, this small with low cost. Until I carry my fine face come una side again, make una dey flenjo, dey jolly, dey go.